Көп жерге ақтырам сай ма. Біздің ма Қашқай шәрісіден бұрадырымыз Құрдажев мынау. Нем деп әмді бұл бұрадырымыздан паранышып қолдық алдыңыз шахмат қойыпсыздар дейшің мүмкін. Бірлі қыз кеп, ә? Бізді әмді бір-бірімізді қолдашына айтын бек. Аз. Бұндан сен бір қысымның көңілі келіш мүмкін. Біздің ма Құрдажев бұрадырымыз әмді қол өнірбенчілік іштерден шұғыл мүмкін. Бұл қетім ұшу ЮПОға ата айтын келіп, нұрғын шахматшылыға, шахмат әбәскарлыға шахмат тәмінліп бәді. Бір қысымда бұл шахматты көріп, ұрғырын татып, дәрел іліп кетті. Азір әмді алдымызды бір үштал қапты. Мен мұ өземім ұшу қол өнірбенчілік іштерға мен мұ қызықы мен. Мен ұшу қол өнірбенчілік бойымдарына, ұшылың ясығалына көпшінің қолдашыққа шақырмын. Бұл бұрадарларымыз бұны ұшу бәзіріні дәукөзеді ойған білен бәзіріні қолды қыпты жоқ бұның. Бұныңға нұрғын әзірекеті дәмін. Қол өнірбен ұстаздарына менамы зор күшілен қолығым ба. Техімі чырайлық, техімі нәпс, техімі чырайлық шахмат ясалса, мен мұ қош олымен, онда аса, сіз мұ шо шахматларыңыз бір тоныштырып, бейтем сәс. Маңың әлді ғайялырын дәукөзі қыған болсақларын көпен шықсындырынан асасын қолды шықырмыз. Әлді маңыңды мұ яқшы, маңыңды мұ әлірақын әлікін деп қалса яқшы сөйтіктіріне. Оның да бір ішкен әкеге ол сетіп кетті. Чықашқа амал болмай. Мен мұ көрген түніген. Әгер ашынды мен құп қалсам, менің үнден нөмірімді қашылып өліп. Алақыл шықылсам, мен ашы сүртіні еліп қайсам. Көріп бір тәпінді ма? Көріп, анамды кен маңа мүлкесі болды. Әмді оның да мен бек нөлтісін ясыттым мен. Бек нөлт шахмат ясыттым деп қап қалсақ. Қашқай шәрігі саят кәгәч, мұшыдан іздеп, азырақ заказ беріп қойсақ. Әмді бұл, мен мандырақ шахмат ясыттым деп ресімін әуәтіп қойап. Кен демжет жоғап кетсек, бұлыма әзір қылып ясайды бұны. Жүнді ауы, бұны ясап әзір таяқ қалған уақытыда сіз кеп қысы кеқымысыңыз болды тазы ақшы майды. Бұнда әжден бек көп, мен бек көп ұштырған бұны. Құрда бұрадырымыз ма, нұрғын әзірліні сыңдырып, нұрғын вақыт сарап қылып мүшінәсілін ясап та әмді. Менің дәрімізді кем ұшы, қолына өбен ұстазырына қолап қойсақ, бұла үкселсе, бұнды кен текім яқшы шықырышқа. Әрке қылды бұныңға, жүнді ауы? Демек, әм мәйленнің іштеріміз жақшылап күтіді. Ондан башқа, өзіңіздің мұшта дәуке қылған әсөп шықылығыңыз баяқ жақ. Адет үші өй жаңшымы қылсыз, сұна ма? Бауы әмді мен ама үштің сұртқы қызықшым бәйім өзім бұл. Бұрынны тап шақмады өне әмін жа. Әмді мені өзімді қызықшы оған декен, мүшті ясап қыған өзім. Маңдегі өлчемдік қыламысам ба, мүшкіліп мүшарақ ясы деймен. Мәселен, маңын қарсақ ма, маңын кем аңды? Қатырлаймыз, қатырлаймыз десек, бәзі дейді, қанда қатырлаймыз деп, мұны қатырлаймыз. Ма абір катекте, абір катекте топ тұрды бұны. Е, топ ба, айшық катекте пиат тұрды. Айшық катекте пиат ішкі қадам маңды, бұны А ішке А4 деп қатырлаймыз. А4 деп ақыр түшке орнына қатырлаймыз. Мұшы қатырлайшы қолайлы қосу үшін бізді мұшылары мұшында қыпты әмді. Бұл ма? Бұрадырымыздың ке әмгеке әмді. Бұнда өнервенлер біздің Шинжаңда. Хелі ба, бұрадырымыз деп өтті, іштен сұрыққа әбілсем деп. Іштен сұрыққа қызықып, мұш шахмет өзі яқшы көрген болғашқа, шахмет ясыған болғашқа. Мұшында қыпты әмді. Бұл ма әмді аса емес. Байы мен көрдім, байы мен үш күші әдем көрсетті маңа. Бәрі мұшы Тұрдажы бұрадырымыз ясыған тақты кен мен үші әді сеті олды әмді. Демек, мұшы мұсабық кеген бұрадырлыге шахматшы достылығы ярыпты бұл. Ярымыса аммайды бұл. Ма өзі қызыққан болғашқа мұны әкле әмгек жүректінің сәріп қой мұшыдан әрсен ясап. Менің әмді өзімнің тағам ма, ұғыл жүйді шахмат ясайды. Тағамның шахматлары ма өзгеш жүр. Тағамның шахматлардың бір алайлық ба, сіз ама ясыған шахматларыңыз мәмі қардың бір өзгешілік ба. Әшіңі мұшында қалай әмді. Әгер мұшы Тұрдажы бұрадырымыз алақылышмақ жолақ қолқа саңыз, бізіне қошу асаңыз. Қысқысы әмді. Мұшы бұрадырымыздың әкле әмікігіден. Мен қошал олды. Башқа қолымырымызды бұрадырымыздың мәйістенмей. Тәкімі дауымлық өзің әмікіне. Тәкімі бәк вайды күсіп қылышыне.